بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Масане бусалба нахана тӀехь лелаш бу цхьацца баланаш, цхьацца гӀайгӀанаш, цхьацца сингаттамаш, цхьацца халонаш, цхьацца зераш, цхьаверг АллахӀ Дала могушаллица зоь, цхьаверг АллахӀ Дала гӀийлаллица, мискаллица зоь, цхьаверг доьзаллица, деца-ненаца, даьхница, масане ду уьш. И дерриге а шега делла волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала и бала, и гӀайгӀа, и сингаттам дӀаайба дарба а ма делла вайна. Некъ а ма белла вайна. Делан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, шен хаза долуш долу, шен сийлахь долуш долу, шен цӀена долуш долу суннатехь билгалдаьккхина-кх вайна. Вай и хӀума леладахь, вай и некъ лелабахь, бусалба стагана цхьа гӀайгӀа, цхьа бала, цхьа сингаттам, цхьа хало шена тӀеэцаш, и цунна тӀера дӀаер йолуш, дӀаайр йолуш. ХӀун ду иза? Бухари, Муслим чохь деана цӀена хьадис ду-кх, Ибн Ӏаббаса бахьа, Дела реза хуьлийла цунна. Делан Элча вара хьуна, Ӏалайхи салату ва салам. Шега цхьа бала, цхьа хало, цхьа гӀайгӀа, сингаттам хӀума шега кхаьчча, хӀара дешнаш олуш вара хьуна иза. ХӀун дешнаш ду уьш? Ла илахӀа иллаллахӀ. Цхьа а Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, Ал-Ӏазимул Хьалим. Лекха сийлахь ву-кх иза, кӀеда-мерза ву-кх иза. Ла илахӀа иллаллахӀ, цхьа а Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, Раббул Ӏаршил Ӏазим. Сийлахь Ӏарш Дела ву-кх иза. Ла илахӀа иллаллахӀ, цхьа а Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, Раббус самавати ва Раббул ард, стигланаш, латтий Дела ву-кх иза, ва Раббул Ӏаршил Карим, сийлахь йолуш Ӏарш Дела ву-кх иза. Иштта хӀара дешнаш аьлла волуш волу стаг, Делан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, некъ битина-кх вайна, цунна хало а, цунна бала а, цунна сингаттам дӀабер бу аьлла. И дешнаш тавхьид олу царах. АллахӀ цхьаъ вар. Тавхьид боху, АллахӀ цхьаъ вар дешнаш ду уьш. Оцу дешнийн маьӀна бусалба стагана довзийча, оцу дешнийн чулацам шена бовза ма-беззара бусалба стага бовзийча, цо цунца Ӏамал яхь цул тӀаьхьа, цо шен даг чохь и чӀагӀдахь, ай, хӀун ду иза? Цхьа а Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург боху, ай, шен берриге а болх цу АллахӀе дӀалуш, шен дегӀар, шен кхайкхар, шен АллахӀе деш, тӀаккха шен массо а хӀума шен АллахӀе дӀа а делла, шен АллахӀ ларвеш, цу АллахӀо ша ларвар вуй хууш. Иштта и берриге а болх АллахӀана дӀа а белла, шен дерриге а Ӏибадат цхьана АллахӀана деш бусалба стаг хилахь, АллахӀ Дала гӀайгӀа а, бала а, сингаттам дӀаайъеш ю цунна. Оцу дешнийн дозалла, цунна чулацам, цунна сийлалла юьйцуш цхьа хьадис ду-кх, бусалба стагана окху хьадисах боккха тоам а, кхачам а хуьлуш хьадис ду иза. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏамрс дуьйцу-кх, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, элира аьлла: къемат дийнахь шен умматах цхьана къонахчуьнга дерриге халкъ лаьтташ долуш хьакхойкхур ву. Хьа а кхайкхина, فينشر له 99 سجلا. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча 99 тептар, цу дуьненахь лелийна долу хӀумаш тӀехь долуша, тептар хьадоьллар дӀагойтур ду-кх цунна. كل سجل مد البصر, и хӀора тептара бӀаьрса дӀа мел доь доккха а долуш. ثم يقول الله عز وجل, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала эр ду оцу лайне: هل تنكر من هذا شيئا؟ Окху тептар тӀехь айхьа дуьненахь лелийна долу хӀуманах цхьанна хӀуманна инкарло еш вуй хьо? Доцург ду аьлла хетий хьуна, кху тӀехь ахь ца лелийна хӀума ду аьлла хетий хьуна? Инкарло йой ахь хӀара дерриге ахь лелийна дуй аьлча? فيقول: لا يا رب, инкарло еш вац хьуна со. Дерриге ша динарг ду аьлла, мукъарло дийр ду оцу лайно. Цул тӀаьхьа فيقول: أظلمتك كتبة الحافظون؟ ХӀара тептарш дӀаяздеш хила долуш долу шен маликаш цхьа а зулам диний хьуна, доцург яздина? Шайгара тӀетоьхна хӀума диний хьуна? Цул тӀаьхьа Дала тӀаьхье эр ду цуьнга: ألك عذر، ألك حسنة؟ Я кӀелхьарвала цхьа а бахьана дуй хьан, я цхьа а дика а дуй хьан? Оцу хӀуманах кӀелхьарвала аьлча, فيهاب الرجل فيقول: لا. Эццахь и къонах кхеравелла Делах, и дерриге а шен вон белхаш хьан ма гайтина цунна АллахӀ Дала. Эцу тӀехь цхьа а дика а доцуш, цхьа а кӀелхьарвалар дац хьуна шен, везан Дела, бохуш лаьтташ ву и лай. Дац хьуна шен, кӀелхьарвалар дац хьуна шен, цхьа а дика а дац хьуна шен, бохуш лаьтташ волуш эццахь АллахӀ Дала эр ду-кх цуьнга: بلى, хӀан-хӀа. إن لك عندنا حسنات, баккъала тхуна гергахь цхьа диканаш ду-кх хьоьгахь. وإنه لا ظلم عليك اليوم, тахана хьуна зулам дийр долуш цхьа а вац хьуна, тахана хьуна зулам хир долуш дац хьуна. Шена гергахь хьоьгахь диканаш ду хьуна, боху АллахӀ Дала. Оцу лайниг ала а аьлла, فتخرج له بطاقة فيها, тӀаккха АллахӀ Дала иштта цхьа жима кехат, карточка тайпа кехат хьа а деана, дӀагайтина, оцу тӀехь яздина хир ду-кх: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. ХӀара дешнаш шена тӀехь ай, шахӀадат ду-кх иза. АллахӀ цхьаъ вар тавхьид ду-кх иза. И дешнаш тӀехь долуш и жима кехат и хьа а деана, АллахӀ Дала дӀа а гайтина. قال فيقول, тӀаккха оцу лайно эр ду-кх: يا رب, аьлла, хӀай везан Дела, ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ Оккхал долуш долу тептарш гергахь хӀара жима долуш долу кехато шена хӀун дийр ду? Ша хӀун дина кӀелхьарваккхар ву аьлча. فيقول, АллахӀа эр ду цуьнга: إنك لا تظلم, хьуна зулам хир долуш дац хьуна. Хьуна зулам хир долуш дац хьуна тахана. فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة. ТӀаккха АллахӀ Дала и жима долуш долу и кехат, и шахӀадат, и АллахӀ цхьаъ вар тӀехь долуш долу и кехат цхьана кеда чу а диллина, терза тӀехь, мизан терза тӀехь. Важа цунна хила долуш долу и тептарш вукху терза тӀе а диллина, فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. ТӀаккха оцу أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله боху и шахӀадат дешнаш, и дазделла, и тептарш дӀасакхуьссур ма ду цунна. Оцу къемат дийнахь аьлла, Делан Элчано дийцина хьадис ду. Тирмизис, Ибн Мажас, имам Ахьмадс дийцина сахьихь хьадис ду иза. Оццала оцу дешнийн барам, оцу дешнийн дазалла, оцу дешнийн сийлалла Делан Элчано хьадисехь билгалъяьккхина вайна. Оццал болуш болу вон белхаш, оццал вон къинош цхьа а дика а доцуш хила волуш волу бусалба сага, цунна и даг чохь АллахӀ цхьаъ вар, и АллахӀ ван ма-везара цхьаъ вар, оцу АллахӀ цхьаъ варца деш долу Ӏибадат, и цунна даг чохь и хилар бахьана долуша, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цунах къинхетам бина, и муха кӀелхьарвоккхуш ву Делан Элчано дийцина вайна. Окху хьадисан вай ойла а йина, окху хьадисан вай тӀекхиъча, окху хьадисо бохучунца вай кхета ма-дезара кхаьчча, хаьа-кх вайна, оцу дешнаш вай бала а, сингаттам, хало а дӀа хӀунда боккхуш бу. Кхечу хьадисехь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел вай дӀадерзош, тӀаьххьара шен дош ла илаха иллаллах хилариг, ша леччу хенахь, шен са долучу хенахь, тӀаьххьара дош ла илаха иллаллах хилариг, дахала аль-джанна, ялсамане вахана шуна, боху Делан Элчано. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а гӀайгӀа а, бала а, сингаттамах лардойла вай, дӀабоккхийла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара ла илаха иллаллах бохуш долу дош, я ма-еззара цунца Ӏамал еш, довза ма-дезара и довза а довзуш, тӀаьххьара вай са долуш вай багара и дош а долуьйтуш, АллахӀ Дала ша декъала динчарах дойла вай. АллахӀ Дала шен лекха йолуш йолу сийлахь йолу Фирдавсал аӀла ялсамане лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.